Y ahora el acordeón, y ahora. Y agüero sapucay vida lo mitad. Ahí está el amigo abogado. Hoy, ah, el amigo abogado está con Kuarahy oikévo aguapy ajesareko Ha'eténte chéve ko ahecha táva reju Hakuvevuimíva che rechágui otororõ Oikuaámaka oguéma hague la ne mborayhu Rasa ndavy'áigui ajechakareko amombyry Che mbaraka mimbie péina ndéve apurahéi Mba'éicha reimo og̃uahẽ mba'embyasy. Amigo. Ne korasõmíme che rehe ndopajejahe. Og̃uahẽvo ka'arete. Ha upéi. Che ahóko sapyka ári. Yeah. Hi'ãva ko jepi ári ha jaju jevy oñondive. Arriba, arriba, arriba. Ndaikuaáitiko añete. ¡Oh, Gilberto! Mborayhúpa rerekovéne térãpa ambue oime ramove nde rekove. Esto estaba ahí en vivo para todos ustedes. Gracias, concejal, gracias. Yeah. Arriba la dulce polca paraguaya con Tabaí en vivo. Yeah. Con los hermanos Caro. Ndavy'áigui ajechakareko amombyry Che mbarakami péina ndéve apurahéi Mba'éicha reimo og̃uahẽ mba'embyasy Ne korasõmíme ha che rehe opa jejahe Og̃uahẽvo ka'arete Che ahóko che apeka'ái Hi'ãva ko piári ha jaju jevy oñondive. Sigue, sigue, sigue. Ndaikuaáitiko añete. ¡Oh, Marquito! Mborayhúpa rerekovéne Térãpa ambue oime ñambovy'a nde rekove. Y nos vamos despidiendo despacito. Se despide despacito, estaba ahí. ¡Ea! Agradeciendo a la familia Caro. Ko'ẽmbapotáma Tupãsy rekéva epu'ãke che nde rayhugami. Péina omog̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Guyrami maymáva opurahéipa ha ipoty jera rosa pytãite. ¡Vamos, Tiago! Ha aguy mbytépe ku guyra campana péina orepika ko'ẽtĩ jave. Tiago Caro, arriba. Ani jajepýma kuarahy reíképe ha hese joha mombyry mbyry. Che ne rovetãme mborayhu apytépe che puraheimíme romongerasy. Peke aurora che mohenonde Péina omboguepa Tupã rataindy. Péina che kambáro hesasetéva torohetũmi ha tahaje. Ya la dulce polca paraguaya, señores. Arriba, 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 arriba. Mama opurahéipa ha ipoty jera rosa pytãite. Ha'e mbytépe ku guyra campero péina orepika ko'ẽtĩ jave. ¡Sigue! Ojepýma kuarahy reíképe ha estrella mombyry mbyry. ¡Go, go, go, go! Che ne rovetãme mborayhu apytépe che puraheimíme romongerasy. Peke aurora che mohenonde. Péina omboguepa Tupã rataindy. Péina che kambáro hesasetéva torohetũmi ha tahaje. Yeah. A Ceci, al amigo Marquitos. Al concejal Joel Candia. Al amigo Camilo Candia. Primo Ramírez. A mi amigo Tiago Caro. Feliz, que los cumpla. ¿Qué? Feliz en tu día dichoso, que los cumplas feliz. Roipota, RBA, Roipota, RBA. Doña Felicia. Doña Felicia. Muchas gracias. Muchas gracias a los hermanos Caro. Gracias, Gilberto. Gracias, Gilberto Caro. Leandro. Adene. Aldo. Gracias a todos los amigos. Gabriela, mami. Tiago. Valle que cae de mi suerte a vivir tranquilamente. Vamos, Aldo. Estamos hasta el presente, seré OVA. Amigo que está tomando, mamo mía y cojare. Para Aida, vamos. Uñi por ama llevaré a vehículo a tomar. Arriba, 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 arriba. Gracias por ese aprecio a los hermanos Caro. El próximo sábado estamos con el amigo Leandro Caro. Se gusta y trampería a la delicada. Gracias, Gilberto. Se cae gente honrado, se A las hermanas Caballero. Fue antes se gusta, se da sospechoso. Julio Gamarra. Ni un pequeño envidioso, hay botante de igual. Para Nancy, para Emi con cariño. La gente del Chaco, vamos. Primo Ramírez. Y con esto nos vamos, Robert. Se se cuñada ayokoro. Sabe ande será el coro, a saber A veces go iñaña, pero mi va soncera. Si mono me llegó eva, coño y meo paisagua. Al amigo Primo Ramírez. Yeah. Bueno, recuerdo Caraguata, eh. Al estilo está ahí. Ah, primo, ah, primo. Ah, primo. ¡Aló, aló! Yeah. ¡Hágamelo, hágamelo, hágamelo! Venga, Camilo, ya. ¡Eh! Alíquere aquí, abogado. Alíquere aquí, abogado. ¡Pa, pa, pa, pa! ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Arriba, arriba, arriba! Yeah. Gracias, Grimin. ¡Yeah! ¡Jague, jague, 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 jague! Yeah. Al amigo Papu, saludamos al amigo Papu. Yeah. Verde comando. Gracias, comando. Oikóma la Tolín Gilberto. Ale primo, ale primo, ale primo. Ah, Marquito, gracias, Marquito. Ultrasonic. Yeah. Muchas gracias, muchas gracias. Hasta el próximo año. Chau, chau, chau. Ultrasonic Comando. Chau.